Sob manu ke Nagaland TV Nagamese Prime Time te swagat kuri ase. Ami Imlisen Laimchen. Etia news headlines te puri ase. Nagaland laga High Powered Committee Friday te hukum dishe aro koishe government employees khan office te ahibole nimite vaccination loi kena thakibole lage. Nagaland Pradesh Congress Committee pra state te pandemic thakia homoi saman laga dam bishi uthi thaka pra sorkar khilaf signature campaign ayojan kurishe. Nagaland Pradesh te rasta biya thaka opor te Nagaland TV pra aro ekta kahani bisari kena itu opor ground report banaishe. Mumbai te pani bishi gira karan mati giri kena 20 jon laga mot hoishe aro jaga te pani porta jama hoi kena train tracks aro gari khan berabole napare kena ase. India te 24 ghanta bhitor te notun COVID cases 41,157 durishe. Nagaland te bi 100 notun COVID cases paishe. Tokyo Olympic bosti te COVID positive cases uthi thaka nimite khel to jhamela te phasi kena ase. Etia tak positive cases 55 te uthishe. Aro etia news details pra puri dibo. Health aro Family Welfare Department laga data hisab te Nagaland pra 100 notun positive COVID cases paishe. Itu bhitor te 5 jon laga mot hoishe aro 60 manu bhal hoishe koi kena jani paishe. Health Department laga hisab te COVID bimar pra infect hui kena thakia to Dimapur te 36, Kiphire te dui jon, Kohima te 25, Longleng te tin jon, Mokokchung te 12, Mon te ek jon, Peren te panch jon, Phek aro Tuensang te char jon, aro Wokha te aat jon ase koi kena janai dishe. Ara pura to 26,576 ase, aro active case to 1,112 ase. Itu majote 735 manu alag state te jaishe koi kena jani paishe. Nagaland government pra Saturday te 11 IPS officers rank hisab te DG, ADGPS, IGPS aro DIGP ke fresh order aro transfer posting kuri dishe. IPS Rupin Sharma ke itia DG of Prisons aro HG, CD and SDRF te post kuri dishe. IPS Renchamo P Kikon ke ADG Admin te post kuri dishe. IPS Sandeep M Dagmagate ke ADG laga post dishe. IPS Leremo Tsopoi Lotha para itia government te IGP of Armed Battalion NAP cholai kena jabo. IPS Imli Sinup ke IGP CID te post kuri dishe. IPS Richard Yimto ke IGP of Village Guard laga post dishe. IPS Zikotso Mero ke IGP NPTO laga post dishe. IPS Jasbir Singh ke itia IGP of Law and Order laga post dishe. IPS Sonia Singh ke IGP OG HR 5J laga post dishe. IPS Tumsipa Iyer to itia IGP of Vigilance under PHQ te sewa kuribole ase. IPS Vikas Khatriya to DIG Range NAP Dimapur laga charge di kena ase. Nagaland Pradesh te janta khan sobse dangor dukh sukh samna kura to ekta rasta biya hua to ase. Alag pradesh khan saile rasta khan toh bishi bhal pra banai kena dekha, dekbhal kuri ase. Hoile bi Nagaland te toh pura ulta ase. Aji bi Nagaland TV pra Lomiti Colony te jai kena rasta laga opor ground report loise. Itu report te rasta laga halat dikhi kena bishi mon dukh ase. Ahibi ami khan itu report huni sabo. Lomiti Colony laga rasta toh barish gira homoi te nodi nishina hoi jai. Rasta te nala aro footpath bhal para nabana nimite pani jama hoi jai. Janta khan aha ja kura homoi te bishi dikdari samna kuri ase. Ami khan Nagaland TV khan report paisile Lomiti Colony jala rasta te toh hoile pani bishi joma hoina thake koina. To ami khan ground report check kuribole karne yate ahisile. To apni khan video te dikhi ase. Rasta toh hoile pura pani pura bon hoi jaise. Fishery nishina hoi jaise. Aro gari khan, manu khan bishi dukh pala ami khan dikhi ase yate. Every pani gira time te enika thake? Hodai din thake. Hoi. Pani hoile. Pani hoile? Hoi. Oh, aru etu khan toh banaile iman bhal para nabana toh. Hoi. Nagaland Pradesh te barish gira homoi te rasta khan pani para phorta hoi jai. Rasta khan saile rasta nishina nahoi kena machli pala jaga nishina dikhi pai ase. Lomiti Colony laga rasta bi enika ekta jaga ase. Janta khan koa toh rasta khan bana homoi te nala khan mamuli banai aro footpath bi thik para nabanai. Etu karone barish gira homoi te birabole bishi dukh samna kuri ase. বেছি দুখ পায় তো। আৰে, পানী জমা হোৱাটো হ'লে ৰাস্তা ফালে গাড়ী বেৰাব নাপাৰা হৈছে, তো মানুহ কেনেকে যাব? সেইটোৱে আছে তো। বেছি দুখ আছে তো পানীতে বেৰাটো। বেছি দুখ পাই আছে এইটোখন, কমচে কম গভৰ্ণমেণ্ট চাব লাগে এইটোখন। হয়, কিবা চাই কিনে এইটোখন ঠিক কৰি দিব লাগে। ইমান দিন পৰা মানুহ অহা যোৱা কৰিব নাপাৰে। গভৰ্ণমেণ্ট চাই কিনে এইটোখন কিবা ষ্টেপ ল'ব লাগে এইটোখন তো। Report loa homoi te janta khan para Nagaland TV ke janai dia toh, jan manu etu rasta khan banai ase, tai khan sabse age nala bhal para banai dibo lage. Aru etu sat sat janta khan birabole laga jaga khan bi bhal para banai dibo lage. Janta khan para bi sorkar ke tai khan laga dukh sukh buji kena juldi se rasta ke banai dibi koi kena nivedan kurishe. Alag pradesh khan saile sorkar khan rasta opor te bishi poisa lagai ase. Aro janta khan nimite kishim kishim vikas kuri ase. Hoile bi Nagaland Pradesh te saile, rasta toh 10-15 sal age te bana laga khobor hi huni pai thake. Aro sorkar khan janta laga awaz toh hisab nakura nishina dikhi pai ase. Janta khan sab mili kena ekta awaz sorkar khan ke punchaile kiba bhal kam toh hobo pare. Report lobole video journalist Khalil, etu Jivan Rai report kuri ase Dimapur pra Nagaland TV karone. Kohima laga Deputy Commissioner Gregory Thejawelie para jonai dia Section 115 of the Motor Vehicle Act laga hisab te Kohima Municipal Area 1988 te movement of private vehicles to odd even hisab te cholai kena jabo koi kena janai dishe. Sunday din chari kena odd numbered laga gari kuntu 1, 3, 5, 7, 9 pra khotom hoi, itu khan Monday, Wednesday aro Friday din khan te cholabo aro even numbers laga gari kuntu 2, 4, 6, 8, 0 pra khotom hoi, itu khan Tuesday, Thursday aro Saturday din khan te cholabo koi kena janai dishe. Kun manu itu niyom government para banai dia nocholabo, tai khan Section 117 aro 179 of the Motor Vehicle Act 1988 laga hisab te sazai dibo aro itu odd even niyom to 1st August 2021 tak cholai kena jabo koishe. Nagaland Pradesh te pandemic pra janta khan opor bishi dukh pelai kena thakia homoi, saman laga dam bishi uthi thaka pra janta khan bishi mon chinta hoi ase. State te manu khan sorkar opor khushi napai aro dam uthi thaka opor bishi awaz uthai ase. Eneka homoi te Nagaland Pradesh Congress Committee pra kadam uthai kena tel, gas aro kha lua saman laga dam uthia khilaf signature campaign ayojan kurishe. Ahimi ami khan itu report huni sabo. Petrol, diesel and LPG should be rolled back to 2014 baseline. Nagaland Pradesh Congress Committee te kam kura manu khan Governor laga ghor te memorandum dibole jaise. Party khan tel, gas aru kha lua saman laga dam namabole mangi ase. Aam aadmi khan dam uthia karan bishi dukh sukh samna kuri ase, Therie koise. Ami etia dikhibo pari ase etu Congress Committee, Nagaland Pradesh Congress Committee khan toh tahan cycling kuri kena yate etia Governor laga residence laga bahar te ahi ase. Etia camera person Krevi logote ase, tai para dekhabo etia. Nagaland Pradesh Congress Committee President K Therie para Nagaland TV ke janai dia toh, etia sorkar para aam aadmi khan ke luti ase. Aru itu nimite Nagaland Pradesh Congress Committee khan janta khan ke bachabole itu signature campaign uthaise. K Therie para bi koise, itu signature campaign te online signatures 17,000 upor paise, aru offline signatures bi 7,000 upor paise. They will continue to tax, but we have to represent the people. Therefore, we have come here to place our demand that petrol, diesel and LPG should be rolled back to 2014 baseline. That is what we want. We have secured, online signature was about 17,777, I think. And offline was 7,000, but it's more than 7,000. Nagaland Pradesh bhitor te tel aru saman laga dam bishi uthia toh aam aadmi khan karone bishi khatara ase. Janta khan khushi napai aru sorkar ke dam khan namai dibole nivedan kuri ase. K Therie para janai dia toh NPCC aru aam aadmi khan mili kena itu memorandum dia para phutli anibole akha ase. Whether it is opposition, ruling, businessman, any layman don't like the price high. It's unreasonable madness. How can a society, a common people be taxed like this? Well, the second course of action we will decide. I have not taken any decision as yet. The second two other demand we are going to place, that is the state government should constitute immediately independent pricing commission. Nagaland te pandemic para bishi dukh sukh samna kuri thaka homoi te petrol, diesel, gas aru kha lua laga dam khan bishi uthi kena dikhi pai ase. Nagaland Pradesh Congress Committee khan janta laga dukh sukh dikhi kena signature campaign ayojan kurishe. Sob manu akha ase, etu campaign nimite phutli anibo aru janta khan laga dukh sukh kumti hobo. Report lobole video journalist Krevile, etu Moa Temjen Pongener report kuri ase Kohima para Nagaland TV karone. Nagaland te High Powered Committee laga Chief Secretary J Alam pra COVID-19 pandemic ke bhabna kuri kena Friday te hukum dishe aro koishe public health aro safety ke bhabi kena faisla lua te Nagaland Civil Secretariat aro Directorate employees khan kam te aha ja kora homoi te cholabole karne notun guidelines janai dishe. Ami khan itu notun guidelines khan bhal pra janibole colleague ekjon logot huda hudi kuribole. Chipen? Hello, Chipen, huni ase? Hello. Hello, Chipen, ami ke huni ase? Yes, Asen, huni ase, loud and clear. Chipen, ami uthibole mon thaka to, itu government pra notun guidelines dia to ki ase? Itu government pra Unlock 3, Nagaland state te Unlock 3 nimite takan nutun SOPs banai dishe. Aru itu nutun SOPs to high powered committee khan pra meeting loa pichete ulai dishe. Itu meeting loa pichete ulai dia to Nagaland government offices khan te sorkar pra aja dia laga hisab te jun manu Nagaland sorkar te kam kuri ase, takan vaccination to lobole must ase. Aru itu vaccination naloa khan to hoile takan every 15 days pichete takan COVID positive report to ani kena dikhabo lage. Aru itu nadikhaile takan to office te ahibole nadibo koi kena itu aja di kena ase takan. Thik ase. To next question moi uthibole mon thaka to public aro aam aadmi khan laga comments nohoile bi tahan pra bi ki koi na ase? Etia tak tu etu sob sorkar laga hukum ase to mixed reaction ase. Kunba manu tu takhan sorkar pra etu faisla loa de manzur ase aro koise etu sob janta nimite bishi bhal ase. Aro etu kadam utha tu bhal ase. Hoile bi kunba manu khan pra ko tu etu vaccination tu must nalage. Aro etu sorkar pra nijor manu laga personal privacy te olop intrude kura nishina bi ase koikena mixed reaction di ase. Aro etu sorkar pra ami tate ekta janai dibole mon ja tu public khan ke etu sorkar pra janai dia laga hisab te etu kun manu pra vaccination bi naloi aro kun manu pra etu COVID positive, COVID negative report na dikhai, takhan ke sorkar te kam kura te tate pra tangkha khan 31st, ami koi dibo 31st July pra takhan la tangkha napai jabo koikena janai dishe. Acha, thik ase, Chipen. Thank you, Asen. All right. Aji phochor Mumbai te pani bishi gira karan mati giri kena 20 jon laga mot hoise. Mumbai te pani bishi gira karan bishi jaga te pani bhorta jama hoi kena train tracks aro gari rasta to sob pani pra bhorta hoise aro bera bole napare hoise koi kena jani paise. Indian Meteorological Department pra Mumbai te pani bishi giribo koise aro Mumbai to itia red zone hoi jaise koi kena jani dise. Sir, ये घटना के बारे में जानकारी जो हमें मिली है, करीब अप्रोक्सीमेट 5 बजे करीब हमको घटना की जानकारी मिली है सर। और उसके बाद सर, क्योंकि हम अभी ओलग रेस्क्यू, कीर्ति नगर में रेस्क्यू काम कर रहे थे सर, तो वहाँ काम छोड़ के अभी हम, क्योंकि यहाँ पे ज़रूरत था हमको, तो यहाँ पर हम अभी हम मार्च किए हैं और यहाँ हम करीब सर 5:45 बजे करीब, 6 बजे करीब यहाँ पहुँच चुके हैं सर। और पहुँचने के बाद सर, क्योंकि हमने टाइम नहीं देखा क्या एक्चुअली टाइम हो रही है, और ये क्योंकि और हमारा रेस्क्यू काम जारी है सर, जैसे देख चुके हैं आप। अभी हमने ऐसा देखा जाए तो दो जगह, एक ही जगह पे दो जगह लैंडस्लाइड हो गया। भारत नगर के एरिया जो वाशी नाका में आता है, एक वॉल है, बीआरसी का वॉल है, बीआरसी कंपनी का वॉल है, उधर से लैंडस्लाइड होते हुए मट्टी और बलुआ पूरा आते हुए कीचड़ पूरा घरों पे गिर गया। हमने लोगों की मदद की, लोगों को बचाया भी, मतलब जो उसमें लोग दोनों तरीके के हो गए, मतलब कोई बचे भी है और कोई ऐसे भी जो ज़्यादा इंजर्ड भी थे। India pra 41,157 notun COVID cases paise, aro active cases milai kena gira to 4.22 lakh ase. COVID bimar pra manu laga mot 518 ase koi kena jani paise. Ek mohina adha bhitor te Kerala pra 16,148 notun COVID cases duria jani paise. State bhitor te manu laga mot Maharashtra aro Kerala te bishi wala ase. India laga recovery rate to 97% ase. Hoile bi chinta laga kotha thakia to bishi manu khan para COVID-19 protocols namani kena hill station te jai thaka dikhi paise. NITI Aayog member Dr. VK Paul para koa ahibole thaka 3 mohina bishi critical ase aro third wave ekta chinta laga khobor ase. Hoile bi itia tak 40.5 crore manu para vaccine laga dose loise koi kena jonai dise. Monsoon session of Parliament shuru nohoa ek din age te all party meeting aji thakishe. Central sorkar aji pra all party meeting te sob political parties laga modut mangishe, duita houses of Parliament bi bhal pra jalai kena jabole. Aro itu meeting te Prime Minister Narendra Modi, floor leaders, alag alag parties laga Defence Minister Rajnath Singh, Piyush Goyal, Union Minister aro Leader of the House in Rajya Sabha aro Parliamentary Affairs Minister Pralhad Joshi itu meeting te hissa loishe. Monsoon session of Parliament to kali pra shuru hobo aro August 13 te khotom hobo. Monsoon session laga sobse age din te Prime Minister Modi pra notun ministers khara kura khan ke Parliament laga samte anibo. Saturday te Nationalist Party Chief Sharad Pawar Prime Minister Narendra Modi laga official residence te log paise. Reports hisab te 1 ghonta meeting te veteran politician para notun banai dia Ministry of Cooperation Amit Shah opor te khushi napa aro kisan karan awaz uthaishe. Prime Minister ke log kura opor te power pra chithi likhishe Ministry of Cooperation opor te khushi napa karan. Cooperative banking sector to state subject ase aro Supreme Court laga niran hisab te center pra cooperative banking sector te hat lagaile constitution laga khilaf hoi jai. Pawar Prime Minister Modi ke log kura karan to center pra cooperative banks laga hak komti kuri dibole Banking Regulation Act te bodli kura opor kotha kurishe. Uttar Pradesh sorkar pra Kanwar Yatra 3 din mani thaka to cancel kuri dishe. Supreme Court pra itu yatra to aam aadmi laga suraksha aro third wave karan cancel kuri dishe. Apex Court pra koishe Uttar Pradesh sorkar to 100% physical Kanwar Yatra thakibole naparibo COVID-19 karan. Uttar Pradesh sorkar pra hukum dia nishina Additional Chief Secretary Information of UP Navneet Sehgal pra Kanwar Sangs to itu sal cancel kuri dishe koishe. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma drugs khilaf hamla kurishe aro police pra thura 58,000 bottles cough syrups road rollers pra japai kena biya kuri dishe. Disposal program Nagaon laga Berhampur te aro 9,733 kilo heroin, 253 kilo opium, 253 kilo ganja, 2,71,908 tablets to jolai dishe. Itu drugs jolai dia to Assam sorkar pra Assam te drugs bana aro bak kura to bardash nakuribo aro youth khan biya hobole nadibo koi kena janai dishe. Aro Hojai te Chief Minister pra 353.63 grams heroin, 73.73 kilo ganja aro 45,843 tablets jolai dishe. Itu sob to Assam laga alag alag jaga pra dhurishe koi kena jani paishe. Assam Ministers Piyush Hazarika Keshab Mahanta, MLA Jitu Goswami, MLA Rupak Sharma, MLA Sashikanta Das aro DGP Assam Police Bhaskar Jyoti Mahanta bi itu drugs disposal program te shamil thakishe. Kadambini Ganguly kun India laga first female doctor thakishe, tai laga 168 janam din te Google pra tai laga jivan aro kam ke mani kena Google laga national homepage te Google present kurishe. Ganguly July 18, 1861 te janam huishe aro first maiki thakishe Calcutta Medical College te admission lobole para khan te. Tai pra cultural aro social activities te mota khan pra dominate kuri kena thaka maiki khan nimite liberation banai dishe. Ganguly ke India pra ekta successful medical practice laga pioneer nishina mane. Aji Google pra Kadambini Ganguly ke tai laga pioneering kam nimite aro maiki khan nimite liberation ani dia dikhi kena iman sal neglected kuri kena ahia ke recognition di ase. Assam Police pra Saturday din Board of Secondary Education laga charta officials cash for marks scam te giraftar kurishe. Kamrup District Inspector of Schools Madhab Deka, Seva Coordinator Fulfani Nath, IAS Officer Grade 3rd Employee Prashanta Das aro Grade 4 Employee Sibeshwar Kalita itu raid te dhurishe. Khobor hisab te laptops, mobile phones aro kagos chini loishe Inspectorate of School laga office pra. Police khan itu bi janai dishe, poisa bi chini loishe operation kura homoi te. Assam sorkar pra June 18 te state te COVID bimar karone class 10 aro class 12 final porikha khan nathakibo koi kena janai dishe. ISৰ অফিচত তালাচী চলাওঁতেও আমি কিছু আপত্তিজনক নথি পত্ৰ জব্দ কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ, য'ত নেকি টেবুলেশ্যন শ্বীট আছিলে দুবাৰ তিনিবাৰকৈ ছাবমিট কৰা আৰু তাত তেওঁলোকৰ বিসংগতি ধৰা পৰে আৰু সেই টেবুলেশ্যন শ্বীট, নথি পত্ৰ, লেপটপ আমি চিজ কৰিছোঁ। Taza khabar laga hisab te tinta athletes COVID positive dhurishe aro duita toh Olympic Village te ase koi kena khobor paishe. Bosti te athletes khan ke positive dhuria toh itu first time ase aro organizers khan pra itya tak duijon laga naam toh jonai dia nai. COVID-19 positive case list OC Tokyo pra upload kuria piche te 10 jon COVID positive dhuria jani paishe aro itu logot panchta games concerned personnel, ekta contractor aro ekta journalist ke COVID positive dhuria bi jani paishe. OC laga records hisab te sob milai kena games khilia manu khan ke COVID-19 dhuria toh 55 ponchishe. Reports hisab te games toh capital Tokyo indoors te khilibole ase. Hoilebi itu jaga te ek din te 1000 cases record kure. Dunia te sobse dhoni manu aro Blue Origin pra first crew launch kura Jeff Bezos Astronaut Club te join kuribo karne tayar ase. Kármán line toh international boundary ase koishe, Earth atmosphere aro space majote crew pra olop homoi lobole ase koi kena jani paishe. Blue Origin toh Bezos pra 2000 age te shuru kurishe. Shuru kura laga karan toh ek din floating space colonies aro artificial gravity banabole bhabna te ase, aro millions manu boi kena aro kam kuri kena jabo karne ekta jaga banabole ase. Itu autonomous flight te Bezos ke join kuribole thakia toh 82 saal laga oldest astronaut barrier breaking Mahila aviator Wally Funk, youngest astronaut Dutch teenager Oliver Daemen aro tai laga bhai Mark, kun Bezos laga family foundation financer ase aro firefighter te volunteer kuri kena thakia tai khan charta milai kena itu yatra te jabole ase. To itya nimite Nagamese TV te itui ase, sai thakibi Nagaland TV.